Dito na natin yung putanglong. Kaya buslutan pa man ni Gulsok. Buslutan pang katungkuan. O, dito lang, ho. Sige. Oh, nakasaka naman. Oh, bante mo. Sige. Okay na, no? Ay, nakli mo. Ako na. Dili masakit, si. Okay na, si. Tanggalan natin. Plastic lang pa. Hindi, nandulo ba sumabit yung ano niya? Kasi adjustin mo pa yan, no? Ha? Ha? Diyan lang. Diyan lang, bus mo pa, gilid. Ha? Para. Hop, hop. Diyan, kaya. Malambot yung gulong. Ano?